na parjulu pasaton nami hamalaton niroha nami tuadupan ni amat tanah mertua di bata ala totong di begasan hai pason di begasan lasiro ado hita salhuna di begasan tikyon lumuwi mati kamu kasutun nami amang boru nami raja nai pos-pos khusus namai Raja Marbun di begasan tikyon. Jadi di son roro kami mergasi matupang siburian songon hula-hula dia nama jai di kamu di tikyon. Na perjulu dohonokku muliate madina boru niba nang amang boru. Tekas doh butuh kami di pamatang ni amang boru nami. Nah urak sekat nuain nungatung liling. Dia kapersahiton naro tu pamatangmu amang boru. Tami yang do pasahaton nami di begas tikyon. Anggia atong olak nyot tuari na mangihut. Asa piu ma panahit siap pamatangmu dan dihilala amang boru nami nang songonima amang boru nami. Asa dapot silas diroha di kamu nang dihita saluhuna olak nyot tujuluan nyarion. Jadi nang songonima totong dohonok kulo dihela nang di boruku bapak nesial nang boruku ianggo dihamiak kahula-hulam takas do di boto koina apalai botom adong do disuka mandi alai di bahasa tikyon tang boy mernatapak nasida rap do tita di pertikyanon ima ala adong akapanahit naro tumatang nasida jadi menurut kami penuhan dison nagabi utusan nasiak kerawangon las maroham jaladohonok kuma tuwarukku gugui mamasari asa regaho nang songoni hamyak kahula-hulam asa sangap tuakka arina bangihut Hulan ido itu doh dihelanami na uwi basatokku di bahasa tikyon na asing nai pagajang ma di bagasar rokam. Jadi songoni ma dihamu di berenami nang diboru pengantin da baru. Oh lu tulang. Mau lihat di Tuhan di las nirohamuna di bagasar tikyon kami piatong mas selas do orokanami. Di nomor hite di nang saya kamu majalo. Pasu-pasu perdong asaripion siap bagas joro itu hatai marhite na posona anakin anggia matong dilihat Tuhan di kamu sedani roha yang go nomor rumah tangga te ikon sedari roha jadi didok hatai na dua gabe sedaninna dan seda gabe dua jangan dibolak balik dua menjadi satu itulah di perumah tangga mulu nunggui di tiup pamungoni pos doroka nami dabok manauli dabok nadenggan olak nyon tujuluan nyarion pasahaton itu amai di keluarga muna saat tuak kali namang ihut jadi di son arong doh kami perbuani holong nami ulos nagajang ulos nahapal jala ulos si toro prabu yang nami turuban yang mata nomor 2 di bata asa gajang matong barita gabe gajang nang barita horas bigion nami siak kamu olak nyon tujuluan nyarion asa dipasuk-pasuk tuh kamu dinalahu bamuka perumah tangga muna naib baruon prosedurohan nami merhite tang yang nami pasaton itu amma dihamu nasinakap doh nani luluan ni roham tujuluan nyarion dang mergajang doh nami di bangsa tikyon amang pargosi nami Gabe man gabe. Asa upasahat kami ju perbuani holong namion tu bere nami tu baru nami asa palu dawe majo palu palumi bae mana upar tusi berarti mah Gabe man. Mangara di henapa hamu doa parhutul nabi hula-hula nabar hamaraki raja sitanggang raja sidalahi raja madur partekia pepasah kami